Tatudu iriemant no vant da kinnig deoc'h ur rekipe panna cotta gant dien citrons. Dont dei! Ret e vo deoc'h kaout 200 g sukr, 5 centilitr varnugen dien linvek, 2 g agar-agar, 5 g a tregont sukr, 100 g amand, ur citrons bio hag 2 g agar-agar. Lakait e-barzh ur gastelodenn an dien. Ar sukr. An agar-agar a vo bet lakait e-barzh 5 centilitr d'our yen a-raok. Lakait da birvi an dien, ar sukr hag an agar-agar en ur meskañ bopret. Goudeze, lakait e-barzh ramin kinou, a laoskit da yenat. En ur c'hortoz gwalc'het ar citrons a diruskit anezhañ. Troc'het a gweskit ar citrons evit kaout ar chuk. Ouzhpennit ar sukr, an amand hag an agar-agar a vo bet lakait e-barzh 5 centilitr d'our yen a-raok. Lakait da domañ en dourgip a meskit betek ma vefe un tamm fetis an dien. Goudeze, laoskit da yenad un tamm. Kemerit ar ramikinou gant ar panna cotta hag ouzhpennit an dien citrons. Setu, preste, tu zo deoc'h dibi, kalant vat!